Hola, ¿cómo están? En este video les voy a acercar una serie de ejercicios para aliviar la zona de la mandíbula, la musculatura de la mandíbula, para aliviar las tensiones, los dolores de cabeza generados por el estrés y la mala mordida. Por las que tienen bruxismo es ideal estos ejercicios. Así que lo único que van a necesitar son las manos, ¿sí? A partir de ahora lo que vamos a hacer es el primer ejercicio. Esto lo hacemos de 1 a 5 veces, ¿sí? Presiono desde la parte de los pómulos, ¿sí? De acá voy a ir hacia arriba 5 veces. Después, una vez que hacemos las 5 repeticiones, vamos a ir desde esta partecita acá, que es una articulación, ¿sí? Vamos a ir hacia el centro 5 veces, presionando, después en diagonal hacia abajo, después al costado abajo 5 veces también, y después hacia el centro. ¿Sí? Después vamos a pasar a la parte superior de los labios, y hacia abajo, unas 5 veces. Y después, con todos los dedos de la mano, vamos a ir en toda la parte de la mandíbula de unas 5 veces. Y por último vamos a hacer circulares en la zona de la articulación, en esta parte de acá, circular. Y todo este conjunto de ejercicios le va a aliviar la zona de la musculatura, la mordida, va a aliviar los dolores de cabeza generados por la tensión, ¿sí? Espero que les sirva, que les sea útil, y cualquier consulta me escriben, recomienden, difundan, compartan. Y si quieren trabajar alguna otra zona muscular o alguna otra articulación, me avisan, me escriben y los vamos armando.